taʻu ʻe 100 e ʻakapulu. Mālō Vilo, maʻu pē Niua mo Vainā Hake, pea mo meʻa mai. Koeʻuhi kae fakakakato ʻa e fatongia ke tau hoko atu ki ai. Kole pē ke u fakatapu kia Houhiko. Ke u hūfanga atu ko ē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻI he konga makehe ko eni, ke tau ʻoange ia ki he ʻEiki Palēmia ʻa Tonga, ko e Sea ko ē ʻo e ʻakapulu, ke ne fai ʻa e fakakoloa e meʻa ʻi he ʻaho ni, ʻe hili ko ia, pea tau toe hoko atu ki he fainolo ʻa e fānau tefito. Mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo e ʻOtua, Tapu ki he ʻAfio, ʻi he ʻOtua, ko e ʻEiki Pataloni ʻo e Māmā ʻAkapulu, ʻi he ʻOtua. ʻOku ou fakatapu ki he ʻEiki Salami ʻo Tonga, ʻi he ʻOtua ʻo Kalala. Tāpuaki ʻa e Siasi, ko e ʻEiki Fonua. ʻOku ou fakatapu eni ki he kau tuʻi muʻa ʻo e kāinga ʻAkapulu ʻi he ʻaho ni. Ki he Tuʻi Inoke, Kaovalu, ʻo ke Silamaki, Peseti Maʻafu, ʻo Fale ʻo Tuʻi, Malakai ʻAlasini. Mo e houʻeiki mēmipa mālōlō kotoa ʻoku kei moʻui. Ne u kau he timi fakafonua ʻa Tonga, ʻo aʻu mai ki he ʻIkale Tahi ʻo Taukuonga. ʻOku ou fakatapu atu ki he CEO, ia Pita Hati, mo e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, ʻoku moutolu ʻo ne fakalele ʻa e feʻauhi fakahisitōlia ko eni. Fakatapu ki he Palesiteni ʻa e ʻAkapulu Fakafonua, ʻEua, ʻApai, Vavaʻu, mo Niua. Fakatapu atu ki he Mōsitani Paulo, mo e kau faiako ʻAkapulu fakakolisi, ʻo ne foaki mai ʻa e ngaahi ʻaho ni. Fakatapu makehe ki he kau kāinga kotoa, kuo mou kau mai ki he tunameni, pea pehē ki he Tonga kotoa, mo e kau ngaahi kaumeʻa mei muli, ʻoku tau lolo he malaʻe tupuʻa ʻo Teufaiva ʻi ʻAua. Naʻa tau muʻa ke ʻoatu atu ke fakahoko atu ʻa e lea fiefia he ʻaho ni, mo hono mahuʻinga. I would like to place on record my my appreciation of World Rugby and Oceania Rugby, who, with the government, have made this centenary tournament possible. I'd also like to thank the Board of Tonga Rugby Union and the staff for the outstanding work in running this tournament. Ko e teau he ʻaho ni, ʻoku kakato ai ʻetau fakamanatu ʻo e taʻu ʻe 100 mālō ʻo e sipoti manakoa taha hotau fonua, ko e ʻAlapulu ʻIngilani. Pea ʻoku fakakau mai ki ai mo e feʻauhi, tautau toko fitu mo e fānau fefine foki. Ko e taʻu 150 eni ʻa e ʻAlapulu ʻIngilani ʻi māmani, kae taʻu 100 ʻi Tonga ni. Fili ange ia hono ʻomi ʻe he kau puleako ʻo e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga, kae ki he kau pātele Katolika foki ʻo tali ʻe Kuini Sālote ʻo ohi ʻi Tonga ni. Ko e lea ʻiunioni pe līki, ʻoku ʻuhinga ia ko e taha, pe ko e taha e timi, pe kau vaʻinga tokolahi. ʻI he folofola ʻa Sīsū ki he kau ako, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha, ʻoku ma ʻiunioni. Ko e fakakaukau ia ʻa e ʻAlapulu ʻIunioni. ʻOku kamata ʻi he kōmiti ʻAlapulu loto taha, ʻi he timi tautau toko fitu, toko hiva ʻi he līki pe 13, ʻi he toko 15 ʻi he ʻiunioni, ʻoku nau loto taha, motu taha. Pea ko e maʻu e loto taha, ʻoku nau hoko leva ko e timi vaʻinga fakaʻapaʻapa fakataha ki he taipe ʻo e ʻOtua, ki he feʻauhi ʻAlapulu, ʻo fakatatau ki he lao ʻo e vaʻinga. Ka pehē, pea ʻoku ʻuhinga leva e tala ʻe he kau Pilitānia ko e ʻAlapulu ʻIunioni ko e it's a gentleman's game. A game they play in heaven. Pea ʻi he lea faka-Tonga, ko e ʻakapulu, ko e vaʻinga ia ʻoku fai ʻi hēvani. He ʻoku natula fakalangi foki. Kau vaʻinga, ʻoku mau fiefia lahi ʻi hoʻomou tulia hoʻomou talēniti, kuo fakakoloa kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, ko e fakamanatu, ko e tuʻuloa ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi Tonga ni. Koeʻuhi ko kinautolu kuo nau holomua pea mo kimoutolu. Ko ʻemau fakaʻamu ki haʻamou kahaʻu lelei, pea mo fonu tāpuaki, fou pē ʻi he ʻakapulu. Ko e hā pē ola he ʻaho ni, ko e meʻa mahuʻinga taha, ko e muimui hoʻomou talēniti, ko e tokoni ʻa e ʻEiki ki he fonua ni. ʻOku ou houngaʻia ʻi he kalanga mai ʻa e ʻIunioni ʻAkapulu ʻa Māmani, ke u pukepuke atu e ongo maʻimoa, ongo maʻimoa ni ʻi Tonga ni. ʻI he fakaʻamu ke fakaikiiki, ke fakamālohi ange ʻa e teuteu e fānau vaʻinga mo poupoua hoʻomou talēniti sipoti. He kuo tau aʻusia tonu fakavaʻinga he ngaahi timi hau ʻo e kolope. ʻO kau ai e fānau Tonga ʻi he ʻOlopeleki, ʻi he Ualapī, ʻi ʻIngilani, ko Uēlesi mo e Laione, ʻi ki Siapani, ʻAmelika, Lomenia, ko Falanisē foki. Mo e meʻa ke e fakatamaki ki he faiako ʻakapulu ko Toutai Peku, pea ʻoku mahino eni ko Aaron Venture mei Nuʻusila, te ne fetongi fakataimi ʻi he lakanga faiako he Ikale Tahi, he teu ʻe tuʻa ko ia ki ʻIulope ʻi ʻOkatopa mo Nōvema. Mo tautesi mo Sikotilani, ʻIngilani mo Lomenia. Ka ko e ola lelei kotoa eni, ko e fakahoko langa fonua lelei, kau ai ʻa e ʻakapulu, mo e faʻahinga sipoti pē ʻi hotau fonua ni. ʻOku tefito pē ia he kōmiti ʻakapulu ʻoku angatonu mo fakamuʻomuʻa e lelei maʻa e tokotaha vaʻinga ʻakapulu. Ke taau e tuʻa mo e vaʻinga fakalangi hono ʻuhinga. ʻOku ou talamonū atu ki he ngaahi kōmiti ʻakapulu kotoa, pea ki he kōmiti lahi, mo kimoutolu e kau vaʻinga kotoa pē, kuo mou fanongo, kuo mou fononga hake ʻa e fononga kuo tokotoka ʻe Tonga Rugby Union, mei he ngaahi lautohi siʻi, mei he ngaahi kolisi, pea mo e ngaahi kolo, ʻo tau ke toka ai pē ʻa e monūʻia ʻo ʻetau lava fonua ʻo fakahoko. Fakamanatua e taʻu 108 ʻo e ʻuhingamālie ʻa e hingoa ʻIkale Tahi. Naʻe ʻuhinga foki ʻa e ʻAfio, kau Pahau Tupou Fā, ko e ʻIkale Tahi, ko e manupuna ko e ʻUlutahi. Ka ko e ʻuhinga, ʻuhinga foki ki tahi, ko e tokoua tahi. He mānava lōloa ia ʻa tahi. He fakamālohisino ʻe he kotoa. Ke ʻilo ʻe he tokoua ʻa e sīpinga kau mo e mānava, ʻi he ngāueʻaki ʻa e Potutahi Momoko, ʻo e Potutahi Māfana. Ko e tangata ʻakapulu ia, ʻoku ne ʻilo, ʻoku ʻikai ke toki fakamālohisino pē he ʻoku ke fai tau ʻakapulu. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha, ʻi heʻetau ako, ʻi he founga, kau Pahau Tupou Fā. Ke pili mai ha tangataʻeiki faifekau, ko Maka Tuakoi, ʻi he tau fakalaumālie e kili ʻa e ʻIkale Tahi. Ke teuʻi e tangata mo e fefine kakato. Ke falala, ke falala ʻOtua, fānau. Mahuʻinga ia. Koeʻuhi ke teuʻi e lelei taha. ʻA e loto ʻoku moʻunga ki he ngaahi mātama. Kau vaʻinga, tau ke mou maʻu ha vaʻinga fiefia ʻi he ʻEiki. Mālō mo e ikuna foki ʻi he ʻaho ni. Pea mo e kahaʻu. ʻOku ou tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Mālō, tapuaki mai. Ko e fakakoloa ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he Sea ʻo e Poate ʻAkapulu, kau Palēmia ʻo Tonga, ko Tuʻa Talaiasi. Mālō ʻaupito Vainahatu, pea mo Niua, pea mo Lava Lamoua. Kae hoko mai ka fai no, mālō. Ko e anga ʻetau fakahoko, ʻoku lava mai ki Haʻapai, lau hoʻomou veesi lauloto, pea mou hoko atu pē ki ʻolunga, kapiteni, ʻafio ʻa e Palēmia, ke mou feʻiloaki, pea hoko mai e timi ko ia ʻa Vahe Hihifo. Mou fakaʻosi mai e timi ʻa Haʻapai Sea Warriors. ʻIo, lava e, lava e, lava e. ʻE fakafeʻiloaki atu mo e Palēmia, ko e kapiteni pē ena ʻoku taki atu e timi ʻa Haʻapai Sea Warriors. Mou pasipasi mai e timi ʻa Vahe Hihifo. Hihifo Warriors. Tupeu Tuʻuloa. Ka tau hoko atu, ʻetau ika paolo ʻi he fanga ʻapi. Manatuʻi ke hiko e tauʻatāina ʻe fā ʻo e pili. ʻOua te tāpuni mai pili lele ha sāʻau ʻo tama kua laki. Feivakai ʻa Hihifo. Nima ki he noa. Kau teuteu atu ki he tangata ʻosi, mile fika ʻosi, ʻi he malanga fakaʻaho ko eni, kei taki ʻa Haʻapai Sea Warriors, ko e nima, ki he Halakai ʻa Hihifo Warriors. Ko e maʻu eni ki he ʻuluaki, ko e fale paʻanga ʻe 10,000. ʻUlukia 7,000. Pea mo e fuʻu sila ko eni tuʻu atu ʻi muʻa ʻi he tau fakavahe. Senituli ʻe ʻAkapolonga. Fitu ʻa e Warriors, nima Haʻapai Sea Warriors. Fitu ki he nima. 445. Ko e teuteu mai ʻa e ongo timi fainolo ʻe 14. Ko e lava pē eni, ʻe ʻatā atu ki lalo, ʻa e hoko mai ʻa e ongo timi fainolo. ʻI he fainolo tangata. Mālō pē Haʻapai pea mo Hihifo, mou lava mai, ka tau toki hoko atu. Lava mai, timi fainolo fefine. Tau kiʻi taimi pē kae ʻatā ai e ongo timi ko eni. ʻOku pasipasi ʻa e timi ai, Vaheʻifo, Hihifo Warriors. ʻI he tōtō mai Hihifo, mo tau. Kau kiʻi tatau pē ki he ʻaho Vavaʻu, ka tau toki ʻalu fakataha. Ko e ʻaho ko e fika, ko e fuaʻilonga ʻetau poupou ʻi he māhina ko eni, Pinktober. Tau tatau ki he timi ʻa Tuʻi Vavaʻu, ʻe ʻalu mai ka tau toki kamata fakataha. Ko e finemui ko eni mei Niua, ʻe fakafofongaʻi ia ko e uike mahuʻinga ko eni ʻa e Pinktober, pea mo e fuka Tonga ʻetau poupou, pea poupou ʻa e Kapolū ki he māhina ko eni, ki he kaisā ʻo e hūfanga fakatapu. Ko ʻetau poupou. Mālō, kamata mai pē Vavaʻu, Vavaʻu, ʻe fakafofonga kapiteni ia ʻa e timi ki he ʻEpalēmia, ka ko e fakafofonga mai ka timi. Ka ko e kamata ko e tō selu, ko e toki mai pē ko e tuʻunga ko ia, koeʻuhi ke tau fakahoko e tasi fakafonua, ka tau toki kick off. Fakafofonga pē Patelisia, muimui mai pē ʻi Vavaʻu. ka ʻoku fiefia e pasipasi, pasipasi ko eni ko e toʻi eni ʻa e hau ʻo e senituli ʻi he tau fakalahi. Ko ia ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, tolu ʻa Vahekolo, tolu ki he noa ʻa Vavaʻu. Mālō, mālō kitautolu Singapore. Final of Hearts, tau kamata pē senituli. Ko Maʻu Pounehova, 3, 643. Tau Vavaʻu, 643. ʻOku ʻomai atu pē fakamālō ki he Puleʻanga Tonga, ʻi he foki ki he World Rugby, ʻi hono fakavaʻanga ʻetau feʻauhi. Tau fakalahi. ʻO aʻu mai ai ki he fainolo ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻomai pē fakamālō ki he poate, ki he ngaahi timi kotoa, kau ʻōfisiale, mo e timi ki heʻetau ngaahi timi. ʻEtau pea tangata, pea mo e fefine. taʻu ʻenau pili. Pili pē ʻenau paʻanga he ʻaho ni, ʻe maʻa pē ʻenau pili. ʻA Vahekolo Bruce, pea tolu pē Tuʻi-Vavaʻu. 13 ki he tolu. Mālie. Mālō e kāinga. Tau fiefia ē. Fānau, pukepuke atu, naʻa ofi mai ki fakataha ki he hoʻatā ʻo Mavaʻe. Ko e tama ua ʻi he fonua ʻo Mavaʻe, ko e tau lahi ʻi he taimi ni, ko e miniti 40 ko ē ʻi he taimi ko eni. pē ena, ʻa hono toki tokoni pē ʻe ʻEiki, ʻetau mālōlō ia, ʻetau tokoni ia ki he ʻaluʻi ko ia, ʻa e ngaahi ʻafio, ke nau ʻomai haʻanau manifest ʻi he taimi mālōlō ko ia. Ko e mālōlō ia, ʻa e ko e lī tata ʻa hono ko e 21 ki he 10. Ka hono kāinga mou meʻa mai, pea ke nau miniti ʻe 4 ʻa Klaus, pea foaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻi he ʻEiki. Ka tau toki mātuku ke tui ʻa e Sāpate. Ko e meʻa tau lele ko e ko sa ʻo mai pini. Mālō. Mālō, mālō. Tuʻivakai. Faʻa ʻi ai haʻo uāleti, ʻoku ʻi ai paʻanga ʻe lahi ʻaupito mo e ngaahi kaati kehekehe, ʻa e haʻu maʻu ʻo e kehekehe. Ko e ngaahi toho ʻa e sipi. ʻI ai e fika laiseni ai, ko Solosiua Sione Lātū. Mei Lomoloma, ʻo Takalongolongo, ʻAluna ʻo Lomoloma. Ko e tānaki ʻe ua, ʻa e tolu ki ai. Fai ko e 13 ki he 21. 13 ʻa e Tuʻivakai, ki he 21, ki he Michael Cruz. 26. ʻaho ni, ke lau veesi ʻauloto, ʻo aʻu ki he kotoa ia ʻo e pehē. Ko e mahino foki e lau ko ia ʻi he feʻauhi ʻa e fakatuʻutuʻu, ʻi he timi ko ia ʻa e Hiva Warriors, ʻa ia ko e ngaahi kula, ʻi taua ʻa Haʻapai Sea Warriors. Taha hake ʻi he Tuʻivaʻau, 18. 18 ki he 20 ʻa Vaipoua. Mahe Kolo Blues. Mahe maka kotoa pē ʻi Vaipoua. Ko e takitaki ʻa Michael Lucas, Tuʻivaʻu, Tuʻivaʻu 25. ʻOku ui ʻa Tuʻivaʻu, ko e toe pē taimi. Mālō, mālō. Ko e toe pē taimi. Vave mo. Mālō, ka lava atu e kau vaʻinga ko eni, ʻe foaki e kau ngaahi meʻaʻofa, ʻi he lau veesi lauloto, ʻe foaki ʻe he sila ko eni. ʻI he efiafi ni pē, ʻe kau toki mamahi ni. ʻE kātoa e ngaahi meʻaʻofa paʻanga ʻi he peau ko eni, ʻe toki foaki kotoa ia, ʻi he efiafi Mōnite, ʻi he haafe 7. ʻI he 7 kuo fakahoko ʻe kinautolu. Ka tau fakataha ki ai. ʻe foaki leva ʻa e ʻaʻosila ko ia ʻi he feʻauhi ni, pea mo e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e leisi ʻa e loto ʻi he tokina. Pea mo e toki meʻa atu. Pea ko e kau fakapotopoto, kau mamata. Lava mai Vavaʻu. Te tau kamata e foaki meʻaʻofa ʻi he ʻEpepili, ʻa e foaki e ngaahi meʻaʻofa paʻanga, ʻi he lau veesi 23. Lau veesi 23. ʻE kātaki pē kinautolu ko ia ʻe foaki e meʻaʻofa, ʻo lava atu pē ʻoku ʻi ai e fakapule ko ia ʻo e Siasi Tokaikolō, ʻa e tatau ko e foaki, ʻe foaki e ngaahi meʻaʻofa paʻanga ko ia. ʻI he fakataha ka ko e ngaahi meʻaʻofa he ko e muʻa e folofola ni, ka tau lava ʻo hoko atu. Lava pē ʻo ʻatā. Mālō, ʻe kātaki pē ʻo fakaʻatā pē ka e foaki mai ʻa e fakataha. Kātaki pē ka e foaki meʻaʻofa ko eni. Ko e meʻaʻofa paʻanga foki ʻi he lau veesi 23. Naʻe foaki ia ʻe he fanga makapuna ʻo ʻEitalongu, ko Hāteni Matafalongo Junior, pea mo ʻAilia ʻIseni Matafalongo, pea pehē foki ki he Siasi Tokaikolō, mo kinautolu kotoa pē naʻa nau meʻaʻofa paʻanga mai, ke foaki ʻo e meʻaʻofa paʻanga ʻi he lau veesi 23. Kātaki pē Palōfesa, ʻe Senitā, lava mai pē ki muʻa. ʻE lava ʻo foaki atu ia ʻe Senitā. Ke tau kamata mei he ngaahi timi fefine. Ko e fika tolu, mo e meʻaʻofa paʻanga ko e 300, foaki ia ʻe he timi fefine ko ia ʻa Haʻapai. Haʻapai. Timi fefine Haʻapai, kamata mai. Ke foaki e meʻaʻofa ko eni. Haʻapai. Ko e paʻanga ko eni, ko e cash paʻanga ʻe 300. Ko e fika ua, ʻoku foaki ia maʻa Hihifo, paʻanga 500. Lava hake Hihifo, ngaahi timi fefine ʻi he lau veesi 23. Mālō, ko Hihifo, ko e paʻanga 500. Ko e fika ua ki he lau veesi 23, ngaahi timi fefine, foaki ia maʻa Niua, ko e paʻanga 1000. Niua, lava mai, ko e paʻanga 1000. Ko e vave, te tau hoko atu ki he foaki veesi 23, ʻa e ngaahi timi tangata. Ko Niua ʻa e fakamolemole. Ko e 1000. Ngaahi timi fefine. Ngaahi timi tangata, fika tolu, foaki atu Niua mo e paʻanga 300. Niua, lava mai. Niua, ʻe kai ko Tuʻara mo Niua. ʻI he timi tangata pē, fika ua, pea fakafofonga mo Niua. Pea ʻi tolu mai. Ko e paʻanga 500, foaki ia maʻa e timi tangata ʻa Haʻapai. Haʻapai. Ko e Haʻapai, tolu 500. Ko e fika ua ki he ngaahi timi tangata lau veesi 23. Foaki ia maʻa e timi ʻa Hahake. Hahake. Timi Hahake, pea mo e paʻanga 1000. Ke lau veesi 23 ngaahi timi tangata. Ko e meʻaʻofa paʻanga, foaki he lau veesi 23 naʻe kau mo tau fakamaau ai. Ko e paʻanga 1000. Ka hake mai kau fakamaau. Pasipasi atu ai. ʻOku ʻi ai e palema kehe ʻoku foaki. ʻO ko e palema kehe ko ia, ko e fili pē ia kinautolu ko eni ki he, nautolu ngaahi kau lau ko Siauloto. ʻI he tamaiki tangata, ʻoku foaki mai ki he tamasiʻi ko Siaosi Ngai, mei he nima taʻengata ko Tola Longeau. Fakafofongaʻi pē ʻa nautolu ʻi he ngaahi tamasiʻi, ʻo fakaʻamu pē ke hoko ʻa e faifekau haʻao. Pea maʻa e fānau fefine, ʻoku foaki e falepaʻanga ʻe 300. Maʻa e tokotaha fefine taki vaʻinga lelei ko Pesalini Loame Hehau, paʻanga 300. Ko e taki lelei maʻa e fānau fefine, mo lau pē Siauloto, mo lau. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Ka ko e kiʻi kapa, ko. Mālō, ko e kapa, mālō, mālō, mālō. Mālō ʻaupito, kātaki pē Palēmia, kae foaki muʻa ʻetau siva ko eni ʻetau feʻauhi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻapaʻapa paʻanga ʻe toki foaki ʻi he Mōnite Feituʻu kuo fakahoko atu. ʻI he fānau fefine, ko e haʻu ia ʻa e kau fakavahe, pea mo hono fakamanatu ʻo e senituli ʻo e ʻakapulu, ʻo foaki ia ki Vahe Hihifo Warriors. Lava hake Vahe Hihifo, ke foaki e sila, ke ʻai pē mo tā, mo tā, pea mo e fāfā. Mālō. Lava hake Hihifo. Kau faitā, ko e taimi ke ʻai ʻa e faitā, ka ʻoku faʻo e sila. Pea ʻi ko ʻai ʻa e tā lelei hena posa, ka ʻoku toki puke mai sila, ko hai foaki ki ai. ʻAlu atu e kapiteni ke foaki ki ai sila. Ko ia, ʻoku foaki ki ai ha kota. Hanga mai. ʻO tau faitā ʻa e Pasipasi atu e timi ʻa Hihifo. Ko e haʻu ia ʻa e kau fakavahe. Mālō, mālō Hihifo. Pea ko e haʻu ʻi he kau feʻauhi fakavahe maʻa e fānau tangata. ʻOku foaki ia maʻa e timi ko ia ʻa e Mahekolo. Mahekolo, ʻo haʻu ia ʻa e senituli ʻo e kau fakavahe. Lava hake kapiteni, pea mo e timi, pea te ha mo ka ia lona. Fakamanatu atu ʻa e kau fakavahe. Mālō. Tau he lelei ʻa e timi. ʻAlu atu ʻa e Mahekolo. Mau pasipasi mai e haʻu ʻo e kau feʻauhi. ʻI lava pē mo tolu nā tuʻu ʻa e sitepu, ke lava ha tā lelei, ʻe tau haʻu kotoa ʻi he station. Ko lava ke ʻasi mai. Mau pasipasi mai ki he timi ʻa Mahekolo. Mālō, ʻo lava mai ki he sila, kae toka mai ki he sila. ʻI he faingamālie ko eni pea maʻu e kau mālō, ʻe Palēmia, ʻoku fakafofonga pē fakamālō, ʻe kiate kimoutolu kuo meʻa mai, ʻe tā ke te fainga. Ko e kau tuku e tau fakafatongia, Pea ʻoku ʻosi ʻaki ʻetau lotu, ʻoku ou kole pē ki he faifekau, faifekau sea ko ia ʻo e Siasi Tokaikalō, ke fakaʻosi ʻa ʻetau ngāue. Mālō. Fakaʻosi, ʻoku ou kole fakamolemole pē ʻi he Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona he ikunaʻi ʻaho ko eni. Neongo e meʻa kotoa ʻoku mau fai, ko e māʻolunga taha pē ʻa e ʻAfiona. Ka mau ka hala mo e ʻAfiona, ʻe ʻikai ha ʻaonga ke kotoa mau fai ʻi māmani. Fakamālō lahi atu ki hoʻo ʻAfio he ikunaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Meʻa mai Palēmia, he Minisitā, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, pehē foki ki he kōmiti, pea pehē ki siʻi fānau kotoa, mo kimautolu ʻoku mau ʻi heni. Tokoni mai kiate kimautolu ki homau fonua ni, ke fakapapauʻi ʻemau moʻui, ʻo fakaʻuluaki pē ʻAfiona, ʻo hangē ko e tuʻi fonua naʻe fai. ʻE ʻOtua, mau lotu lahi ki hoʻo ʻAfio, fakafetaʻi kiate kinautolu. Ka mau tui kamata ke tupu hake fānau, ʻi he manako ki he folofola. Ke tali ʻa Sīsū, ko e moʻoni ia. Ko e tala ʻa e kosipeli. Ko e maama ia. Ko e maʻaʻanga ʻemau moʻui. Ka ʻikai ke mau tokanga ki hoʻo folofola, ʻikai ke ʻasi e ngaahi meʻa ke tala kiate kimautolu. Fakamālō lahi atu he ikunaʻi ʻaho ko eni. Tāpuakiʻi ʻemau fānau mo fakamonūʻia kinautolu. ʻEmau ʻilo, mau ʻilo taha ki he ʻAfio. Fakafoki ʻa Tonga ki hoʻo ʻAfio. Pekeʻi e fili ʻo fakamalaʻia ʻa Sētane, ʻo ke kau ia he ʻaho ko eni. Fakapapau pē homau loto, mau ʻi hoʻo ʻAfio, ka fika ʻuluaki ʻa e ʻAfiona. Tuku ange meʻa kotoa, ke mau liku kotoa pē, fakamaau ʻe hoʻo ʻAfio. Fakamālō lahi atu he ʻaho koloa ko eni. ʻO fakamalumalu, ke ʻoua naʻa fai fakafetaʻi siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē. Mau ʻi heni pē ke poupou. Ke mau fānau, mau ʻilo ngaahi ʻaho ko eni. Palopalema toʻutupu, ka ke siʻi mai mau ʻamanaki ʻi hoʻo ʻAfio. Tāpuakiʻi mo tokoniʻi kinautolu, nau talēniti, ʻo hoko atu, ʻo langilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia mo e fiefia, mo e ʻamanaki lelei ki hoʻo ʻAfio, ʻi he houa ko eni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ia ʻetau Tamai. Feohi maʻa mo e māʻoniʻoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe tuʻu maʻu ai pē ia ʻi hotau loto, houa ko eni ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.